Ирон адӕммӕ бирӕ бӕрӕгбӕттӕ уыд, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕхцонимӕ ӕмӕ ныфсытимӕ, се хсӕн ногбонтӕ. Ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы деканаты студенттӕ клуб Къостайы фӕлгӕты бацӕттӕ кодтой алчидӕр ӕнӕмӕнг цы хъуамӕ зона ногбонтӕ нысан кӕныны охыл уыцы хъуыддӕгты фӕдыл зонӕнтӕ хистӕр ахуыргӕнӕг Абайты Залинӕйы къухдариуӕгадӕй. Адӕммӕ афтӕ каст, цыма ног бон алцыдӕр райгуыры ногӕй, райдайы ногӕй цӕрын, цыма алы фӕзынд дӕр сӕвзӕры уӕд. Уымӕ гӕсгӕ алцӕмӕн дӕр, алы фӕзындӕн дӕр адӕм лӕвӕрдтой стыр нысаниуӕг. Ацы стыр бон ӕрбалӕудӕй хур ногӕй гуырын райдайы, бон та даргъдӕр кӕнын райдайы, ӕмӕ ацы астрономион фӕзындтӕн нӕ рагфыдӕлтӕ лӕвӕрдтой стыр магион ритуалон нысаниуӕг. Уый сӕ уагъта стыр ныфс, ӕмӕ-иу дзырдтой, бон куыд даргъ кӕны, афтӕ адаргъ уӕд уӕ цард, уӕ амонд. Ног цардырдӕм акъул ис рӕстӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ногбонӕй райдайы алыхуызон бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты иугӕндзон рад. Ногбонмӕ-иу ирон адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын байдыдтой рагацау. Ногбонмӕ-иу хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ӕндӕр агъуыстытӕ хъуамӕ хорз бафснайдтаиккой, бӕгӕны-иу бахсыстой, рауагътой-иу арахъ. Фынгыл цы хӕринӕгтӕ хъуамӕ уыдаид Сокурайы фӕрдыджы тых фыдбылызтӕ сафӕн ӕмӕ сӕ хӕдзар хъахъхъӕнӕн ритуалтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр цымыдисон хъуыддӕгтыл студенттӕ кӕрӕдзи ивгӕ дзырдтой, алы хъусинаг дӕр ӕмбӕлдис ӕрбамбырдуӕвджыты зӕрдӕтыл. Ногбоны ритуалон чъиритӕй стырдӕр нысаниуӕг уыдис ӕртхурынӕн. Ӕртхурын уыдис тымбыл. Йӕ тӕккӕ астӕуӕй фӕйнӕрдӕм кӕрӕттырдӕм цыдысты хуры тынты хуызӕн сыфтытӕ. Ӕртхурыны ас уыдис бинонты бӕрцмӕ гӕсгӕ. Уый хъуамӕ уыдаид сӕ алкӕй фаг дӕр. Ӕртхурын-иу уыдис цыхтӕй конд, тынг дзаджджын. Цыхты змӕстыл ма хӕццӕ кодтой рӕвдуан, фиу ӕмӕ стуры сой дӕр. Ноджы дзӕвгар ӕндӕр уӕливыхтӕ кодтой уыдон уӕлдай. Фӕлӕ уыдон цал къуымӕ уыдаиккой, кӕнӕ сын цахӕм динон нысан уыдис, уый рӕстмӕ ничиуал хъуыды кӕны. Фӕлӕ уӕддӕр Уӕлладжыры комы цӕрджытӕ кодтой, кӕрты цӕрӕн хӕдзарӕй уӕлдай цал хӕдзарон агъуысты уыд, уал ӕртӕ уӕливыхы. Сӕ кувинӕгтимӕ-иу бацыдысты уыцы агъуыстмӕ ӕмӕ-иу дзы куывтой сӕ амонды тыххӕй. Ам ма кодтой сойфыхтӕ дӕр, хуыдтой сӕ халыввӕ ӕмӕ чысыл гуылгӕндтӕ, сӕ формӕ-иу уыд лыстӕг ӕхцайы хуызӕн. Дыгургомы та кодтой ӕртыгай уӕливыхтӕ, ӕртӕкъуымонтӕ Уастырджийы номыл, ӕрдӕгмӕйы формӕтӕ Идауӕджы номыл ӕмӕ тымбыл уӕливыхтӕ Хуыцауы номыл. Махческы цӕрджытӕ та фыхтой Узунӕгты бардуаджы номыл ноджы ӕртӕ уӕливыхы. Мӕздӕджы цӕрӕг ирӕттӕ та кодтой уӕливыхтӕ хӕдзары къонайы зынджы бардуаджы номыл. Иуӕй-иу хӕххон хъӕуты кодтой уӕливыхтӕ Сафайы, Сӕрызӕд ӕмӕ бынатхицауы номыл, Хордоны, Къутуйы бардуаг ӕмӕ фосы бардуаджы номыл дӕр. Йӕ хӕдзары хилӕг чи дардта, уыдон кодтой уӕливыхтӕ уыцы хилӕджы номыл. Уыдон-иу бахастой, лыстӕг фос кӕм уыдысты, уыцы скъӕтмӕ. Уым-иу сӕ авӕрдтой. Къуыдаргомы ирӕттӕ кодтой уӕливыхтӕ Ногбоны хсӕвы мусы бардуаджы номыл. Бахастой-иу сӕ мусы чъилмӕ ӕмӕ куывтой хъӕздыг хорӕрцыды тыххӕй. Тырсыгомы кодтой уӕливыхтӕ ӕфсондзы, галы, бӕхы, фысы ӕмӕ иуӕй-иу кусӕнгӕрзты номыл. Конд кӕрдзынты-иу нывӕрдтой рагуалдзӕгмӕ. Фыццаг хуыммӕ цӕуын бон-иу сӕ ахастой быдырмӕ семӕ хуымгӕнджытӕ, скуывтой-иу сӕ ӕмӕ-иу сӕ бахордтой. Ирон адӕмы ӕгъдӕутты фылдӕр хай рӕсугъд ӕмӕ фӕзминаг сты, фӕлӕ дуг йӕхи домӕнтӕ домы ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр рохуаты зайынц, нысан кодтой сӕ раныхӕсты студенттӕ ӕмӕ сӕ зондамонджытӕ. Мадзалмӕ ӕрбацӕуӕг уазджытӕ, университеты куырыхондӕр кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕххӕст кодтой студентты раныхӕстӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой фӕсивӕдӕн сӕхӕдӕг ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕ ногбонтыл куыд ӕмбӕлдысты. Цӕвӕдис ирон адӕммӕ хорз ӕгъдауӕй баззадис райдӕр цӕмӕдис, мӕ сӕм фӕст абон дӕр ис. Хорз къах, зӕгъгӕ, бахӕс хорз къах. Ӕз нӕ мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, цӕвиттонӕн мӕхицӕй хӕсдзынӕн. Ӕз хъӕуты райгуырдтӕн, мӕ хъӕуты хъомыл кодтон, уартӕ иууыл дарддӕр Къозы хъӕу. Малварс цардис иу 15 хӕдзары. Мӕ бӕрӕг уыдис уым, чи хуыздӕр къохимӕ у. Мӕ къох уый цӕуыл баст уыди? Уый уыди баст зӕрдӕйыл. Адӕймагмӕ цы зӕрдӕ вӕййы, къох цы у, къохтӕм хуызӕттӕ вӕййынц, фӕлӕ зӕрдӕ у мӕм. Йӕ уыдон та къохимӕ бастой имӕ, мӕ дам, хорз къох ӕрбахӕсс, хорз къох, дам, басӕвӕд. Мӕ ӕвӕццӕгӕн фӕбӕрӕг ис иу сыхы дӕр, хуыздӕр къох кӕмӕн уыдис, мӕ хуыздӕр зӕрдӕ кӕмӕн уыди, уый-иу фӕбӕрӕг ис, мӕ зыдтой. Ирновтӕ ма разӕуд мӕхи сӕппӕл, фӕлӕ-иу мӕ фыдмӕ дзырдтой, Арседетте ма дӕ фырты дӕ лӕппуйы рарвит махмӕ. Мӕй ма арвыстой, ма зылдтӕн хъӕуты сыхтӕ, базылдтӕн мӕ-иу. Йӕ ныдон сатеттӕн ӕвӕдис, фӕлӕ-иу. Лӕвӕрдтой нагоз нӕ уыди, мӕ кӕмӕ дӕр цӕттӕ уыдис, кӕмӕ хӕбизын, кӕмӕ фыдызгъӕл, кӕмӕ цы. Мӕ сумкъотӕ хӕссын дӕр нал фӕрӕзтон, хӕсдзӕфтӕй фосдта хӕдзармӕ. Уый цӕуыл дзурӕг у, уый фыдӕлты ӕгъдауыл дзурӕг у. Мӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ кӕддӕриддӕр сты, мӕ уыдзысты, мӕ сӕ хӕссы сымах. Мӕ сымах уыцы тъырынчытӕ хъуамӕ дарддӕр кӕнат. Ногбоны алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы йе стырдӕр бӕллиц сӕххӕстмӕ. Ирон адӕмӕн ныртӕккӕ сӕ сӕйрагдӕр бӕллиц у, цӕмӕй Иры лӕппутӕ сӕрыгасӕй сӕ хӕдзӕрттыл ӕмӕ бинонтыл сӕмбӕлой уӕлахизимӕ. Махӕн бӕрӕгбӕттӕ бирӕ и, фыдӕлтӕй нын цы баззад йӕ райдианӕй йӕ фӕудмӕ афӕдзӕн, уыдон бирӕ сты, ӕмӕ дзы алкӕмӕн дӕр йӕхи нысаниуӕг. Фӕлӕ абон цӕй тыххӕй ӕртымбыл стӕм, уый у азы райдианы бӕрӕгбон, Ног аз. Йӕ махырдыгӕй фылдӕр хуыдтой Ногбон. Еныр мӕнӕ ахӕм чызджытӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, лӕппутӕ алчидӕр фӕдзырдта Ног азы тыххӕй, цы зоны ӕмӕ цы федта кӕнӕ цы хъуыды кӕны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕйраг фарст иу у, алы хъӕу, алы ком дӕр ӕй иугъуызон ӕмбӕрзт у алы мыггаг, фӕлӕ йӕм алчи йӕхи ивындзинӕдтӕ хаста. Мӕ ацы бӕрӕгбон дӕр ног аз кӕм куыд нысан кодтой, уым ӕгъдӕутты хицӕндзинӕдтӕ и, фӕлӕ йӕ сӕйраг нысаниуӕг у иу. Иу аз фӕуд кӕны дыккаг райдыдта ӕмӕ адӕм цӕрӕнбонты цӕмӕ бӕллынц. Махӕн абон йе ног азы нӕ сӕйраг бӕллиц у, уӕлӕусы намонд хӕст, дӕн цӕмӕй кӕрон ӕрцӕуа, адӕм сабыр цардмӕ бавналой, адӕмӕн сӕ зӕрдӕ уыцы тугкалдимӕ мауал дзура, мӕ уыцы стыр циндзинадимӕ сӕмбӕлӕм нӕ ног, нӕ ног азыл. Хӕумӕ егъаудӕр нын бӕллиц нӕй ныртӕккӕ. Еныр кӕй хъӕуы дзӕвгар у сӕрмӕ сохӕм ног азтӕн, цыран нӕ бӕллицтӕ дзырдтам, сабыр дуг уыди, фӕлӕ ног азы къӕсӕрыл-иу кувӕгмӕ уыди ахӕм куывд дӕр. Зӕронд наз ницӕмӕй дӕ хъаст кӕнӕм, фӕндараст фӕу, дӕ хорздзинӕдтӕ нӕ рох никуы уыдзысты. О, фӕлӕ-иу ног азы раз рывӕрдтой ног хӕстӕ, сӕ дарддӕр бӕллицтӕ цы уыдис, уыдон ма уыдонӕн егъау нысаниуӕг ис. Диссаджы ӕгъдӕуттӕ баззадис. Ӕмӕ уыдон, кӕс-ма, ног азы райдианы, нӕуӕг азы. Йемӕ ма иу хъуыддаг зӕгъын хъуыдис, ног аз дуне адӕмтӕм алы-малы рӕстӕджыты у. Махӕн дӕр нӕ ног аз уыдис ӕртындӕсӕм, цыппӕрдӕсӕм январы. Гьер ма дзы пайда кӕнӕм ӕрмӕстдӕр кӕд. Мӕнӕ гьер декабр куы фӕуа, декабр махӕн гьер нӕ фӕуыдзӕни. Гьер дзы уавӕртӕм гӕсгӕ декабр махӕн фӕуд кӕны цыппӕрдӕсӕм январы. Уӕдмӕ боныгъӕдтӕ нӕ ивынц, кӕннод та тыхджындӕр кӕнынц. О, фӕлӕ ног дуг куы ралӕууыд, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, ирон адӕм дӕр бавнӕлдтой фыццагӕм, фыццагӕм январы. Ӕз мӕхӕдӕг кӕй рыййӕфтон уым ног нымадӕй йӕ арызтам, Рукъгом, Цъалагом. Фӕлӕ ӕртӕ кӕрдзынмӕ кувинӕгтӕ зӕронд ногазы дӕр, нӕмӕнгдӕр уыцы стыр уавӕрты нӕ, фӕлӕ нӕмӕнгдӕр-иу ссардтам, ссардтам йӕ ном. Бынаты хсӕвӕн егъау нысаниуӕг уыди. Ацы фӕндӕгтыл уӕдӕ бӕхыл нӕ цыдтӕн, уӕдӕ уӕрдоныл нӕ цыдтӕн, уӕдӕ зулгалтыл. Кӕм дыл баизӕра, Хъуамӕ алыварс ӕрхах кӕмӕ тӕрсгӕ ма кӕуылты ницуал бахиздзӕни. Бынатӕхсӕв-иу алы хӕдзар дӕр хъуамӕ кӕнӕ ӕхсаргардимӕ хъуамӕ ӕрхах кодтаид хӕдзаларвӕсты. Мӕ махӕн дзы ахӕм зӕронд сисы кӕлдтӕ уыди, мӕ рахаудтӕн дзы, ӕрзилӕн-иу дзы нӕ уыди. О, фӕлӕ уӕд дам хӕдзармӕ фыдбылыз нӕ цӕуы. Гъер ма дзы ноджы наргъӕвд иу диссаг и. Зӕронд лӕг сыстади райсом раджы хсӕв дуне мит ныууарди, мӕ хӕдзарӕй ӕддӕмӕ фӕд ацыди. Мӕнӕ бинонтӕ ам сты, чи ацыди ардыгӕй ӕндӕрмӕ. Йӕ кӕрцы бызгъуыр баппӕрста ӕмӕ уыцы фӕдыл цӕуын байдыдта, хъӕдмӕ бахӕццӕ, ӕмӕ мӕнӕ бынатхицау бады. Ӕхсӕвы бинонтӕм цыдӕр быцӕутӕ рацыди. Мӕ фӕтӕргай и. Мӕ дам уӕм нал бацӕудзынӕн. Мӕнӕ ам лӕгъстӕ байдыдта. Нал бакӕндзыстӕм ӕндӕр хӕс ма йӕ хъомыладон нысан йӕ кӕуылты у. Ме сразы кодта, ме рбакодта фӕстӕмӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддӕгтӕн стыр нысаниуӕг уыди. Ныр доныскъӕфӕн кӕйдӕр загъдау, чи фӕраздӕрой цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ног дон чи йӕхи надта, махмӕ иу лӕг уыди, мӕ иуӕд куыройы ауадзӕнӕй йӕхи ныннадта уыцы ихджын доны. Ма алыгъуызон ӕгъдӕуттӕ уыдысты, мӕнӕ сӕ фӕзыдтой, уый тыххӕй зӕгъын, а цӕрӕнбон бирӕ, кӕс-ма, нысан иу у, фӕлӕ се ххӕст кӕнын алымӕ алыгъуызӕттӕ уыдысты алыгъуызон кӕмтты, алыгъуызон кӕмтты. Фӕлӕ сӕ фылдӕр нысаниуӕг баззади иу. Ног азы фыццаг куывтӕ-уый у амонджын аз фӕуӕд, нӕниз аз фӕуӕд, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕвзонг фӕсивӕд стут, сымах ай хуызӕн ног азтӕ бирӕ рыййафдзыстут. Бирӕ азты сыл сфӕцин кӕнат хайбӕрц амондӕуӕд хӕдзарӕй дӕр, мыггагӕй дӕр, хъӕубӕстӕй дӕр, мӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр. Мӕнӕ мӕ райдианы загътон, Ирыстон, Ирыстон уыдзӕни, кӕд ма мӕнӕ цӕудзыстӕм уыдон нӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕххӕст кӕнӕм ӕмӕ сӕ дзурдзыстӕм. Гъемӕ мын а сӕрӕбон бирӕ уӕд бузныг Абиан айхуызӕн изӕр кӕй бацӕттӕ кодтат. Нӕ ног аз у, мӕ дзӕбӕхӕй хъуамӕ сымбӕлӕм рӕсугъдӕй. Мӕхи дӕр цыдӕр фидар ныфс ис, фидыддзинад кӕй ӕрхӕсдзӕн ног аз. Хӕстӕн кӕрон кӕй ӕрцӕудзӕни ног азы къӕсӕрыл, хъӕумӕ ма стыр ныфсимӕ сферӕм не ппӕт дӕр иумӕ бацамондӕн. Арфӕгонд мын у. Зарӕг зӕрдийӕ цӕуы ӕмӕ ирон филологийы студенттӕ дӕр сӕ курдиатӕй барӕсугъд кодтой мадзал. Ног азмӕ ног ныфсытимӕ ӕмӕ рӕсугъд зӕрдӕйы уагимӕ бакъахдзӕф кӕнын ахӕм у ногазон арфӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ мадзал саразджытӕн. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды бузныджы ныхӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Залина Сузыры чызгӕн, кӕй сразӕнгард кодтай студентты, кӕй сӕ бацӕттӕ кодтай, абон ахӕм гъӕдджын информаци кӕй радтой не ппӕтӕн дӕр иуылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн дӕр сымахӕн фӕсивӕд раарфӕ кӕнын фӕнды, мӕнӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм не ппӕт дӕр иуылдӕр, ӕмӕ уын алкӕмӕн дӕр ног аз хорз аз цы уа, бӕркадджын аз уын цы уа, удӕй дӕр, зондӕй дӕр, тыхӕй дӕр, нӕниздзинадӕй дӕр, ӕуцы арфӕ уын стыр Хуыцау бахӕлар кӕнӕд. Зондджын фӕсивӕд цы уат, ахуырмӕ взагъд цы уат, ӕмӕ уын ацы аз, мӕнӕ Гацыр Гаврилы фырт куыд загъта, ахӕм аз цы уа не ппӕтӕн дӕр, цӕмӕй хӕст ӕрлӕууа, цӕмӕй адӕмы фӕсивӕд ӕрцӕуой сӕ ныййарджытӕм, сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ дуне цы рсабыра, ахӕм ног аз уӕд не ппӕтӕн дӕр. Ног азы мӕ бафӕндыдис, ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ базыдтаиккой, куыд нысан кодтой нӕ фыдӕлтӕ нӕ сӕ ногбон, цы тӕсӕттӕ кодтой, цы ныхӕстӕ кодтой, цы куывтытӕ кодтой, кӕмӕн куывтой, уыдӕттӕ иуылдӕр ӕмӕ сӕ Цӕмӕй уыдон дӕр ирон ахуыргӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ сӕ ноджы кӕстӕр фӕлтӕрӕн уыдон дӕр дӕттой. Абон мах куы цы докладтӕм байхъуыстам, уыдонӕй ӕз тынг райгондӕй баззадтӕн, уымӕн ӕмӕ сӕм алыварсонӕй дӕр басыдысты нӕ фӕсивӕд, райхӕлдтой сӕ. Кӕстӕртӕ зонгӕ дӕр нал кодтон мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн студенттӕй, кӕй сӕ райхӕлдтой, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ уӕлдай кӕй базыдтон ноджы хуыздӕр.